Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mulonyo rundiang ka ambo baco samo manyorah kapado Allah, samo maikuik kato Rasul Allah Ta'ala, kayo sungguah Rasul Tuhan Nabi Muhammad, pangulu sagaliannyo alam. Dek kasa sahija salingkari bungo cimpago, urang patakan adat limbago di nagari tua pidato disombahkan. Mako dipasombahkanlah sa Muhammad sa bagindo Rasulullah nan manjunjuang rang mangkuto kiriman rajo tigo jurai. Minangkabau bapaga adat tu, adat bapaga budi jo baso, balingka sopan jo santun, balingkuang riso jo pariso. Dek pangulu banyak nan batuah, dubalang banyak nan sati, rang dunia banyak kiramat. Jo simpua kami mamintak, jo salam baribu ampun lobiah kapado urang banyak. Nyampang kok takirah jo takirai, ataupun sorong jo lompatan, gawah jo gewai kok basuo, tampan tarotik kok nyo kurang. Jo rila gewai ambo jopuik, jo maaf gawok baso salam, salam paazim pamanuahi. Kato adat, kato pituah, pituah rajo nan baduo, pogangan manti jo dubalang. Kok tansano kaki salah langkah, tuak muluik sumbang kato, kami ni usah diutangan, mungkin manitah balun pandai. Dek manyurek di ateh pintu, mangarang di tapak tangan, malampek basitumpu, mancancang balandasan, iyo di Datuak tibonyo sambah, manyo Datuak nan rajo. Ujuiknyo sambah jo rundiangan, nyato tawalak baukuran, tabayang bari jo balobe, tuak nan baandai kato bida. Dek curiang bari baulu, dek andai pusako lamo, kalau basiang di nan tumbuah, tuak jikok manimbang di nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Tumbuah sarupo iko kini, kan dek lah sudah minum jo makan, tuak. Dek batanyo lopiah orak, barundiang sudah makan, tuak. Nak osah mukasuik sampai, kok olah patuik bana ka kami sobuik, niat itikat nan takanduang, buliah nak samo di ganggaman. Itunyo pintak pinto kami, tuak. Kok lai sakato di bunyi si, kok tidak rundiang dari bunyi kami donga dari Datuak. Lah sampai, Datuak. Sampai. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai ka kami, kan kato si. Tapi samantang bana. Dek pipik ko bukan do sikua, jaguang indak sabatang, dek kami lai duo jo batigo. Yo ko kato basapatah, nanti Datuak sakutiko. Kami pakai, Dok. Malah Datuak Inyo. Lai apo? Adopun tolak kato kito tadi, talotak sepak mananti, agak itanggau itu ambiak ampun, mau kami ancak isin jo rela. Yo. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai bakeh kami, kan jadi sawik saponyo dek kami, dek bola kami. Indak diulang kiling tuak, bukan ditukam jajak, diulang kiling kok itu, tukam jajak basipi, diulang kato kok basimbang ambo. Ambo mangambiak pangabisan kato Datuak tadi. Nan malah pangabisan kato Datuak tadi. Iyo nak mambukak raik nan tasimpan, batin nan talotak. Usik. Kan bana baitu kato Datuak? Bana baitu, Dak. Iyo, samantaro angin lai sajuak, iyo, lagi lah Datuak tantang bak gini. Lah sampai tu, Datuak. Sampai. Dari pucuak dicinto ulam tibo, tuak sumua dikali aia tobik. Iyo kato sapatah, ko nan kami nanti, rundiang sambuah nan kami tunggu, kini utang kami makaikan. Tapi samantang pun baitu, tuak, ah. Dek adat kato baiyo, pisoko gayuang basambuik, dek kami lai duo batigo, nak dianta lah rundiang ka nan banyak, mananti Datuak sakutiko, tuak. Alah, Dek. Mati, Bang. Hah? Hah? Jadi apa? Ini ndak ikut. Langsung aja ya. Ma Datuak? Ambo, Tuak. Jo parsambahan Datuak ambo jalang, Tuak. Laluan. Sungguah pun jo parsambahan Datuak ambo jalang, ampun jo maaf dipunkan. Adapun antaro kito cako dek ponek manjadi parontian, tuak patang manjadi pamalaman, iyo di tantangan kato baiyo bajalan bamula. Kok ulunyo lah kato mudiak, i muaronyo lah di ilia, tapak sapanjang alua, tuak. Tagak dek patua ka nan tuo, nan tuo patua ka pangulu, tatantangan kato ka manjawab, gayuang ka manyambuik, tatumpah juo ka badan diri ambo. Nyampang kok talalai kato dipulangkan, iyo maaf dimintak bakeh Datuak. Diulang kili ditikam jojak, Tuak, diulang kili kok sipi, wak tikam jojak kok abi, diambiak ujuang pangabisan, apolah ujuik rundiang Datuak cako. Ibarat kopa lah sorek di muatan, utang dek Datuak ka balayia. Ka mano baitu isi, Tuak? Kami bapakai, Tuak, ah. Lalu kan? Ah, mano, Tuak? Sombah sajuik dengan simpua, Tuak, indak basibak jo basisia, bukan bainggan jo babateh. Sombah kapado niniak mamak nan godang basa batua, bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang. Dianjuang tinggi, diamba godang, Tuak, sandian diko dalam kampuang, tampuak jo tangkai di nagori. Inggiran silang jo salisia, kusuikkan iyo di Datuak salosainyo, kodua di Datuak kajonianyo. Sampailah pulo ka imam dengan kotik, bila bulama jo tuangku, ulubalang jo umpang limo, jumanti pagawai adat. Nan mudo ari budiman, bundo kanduang samo di dalam imbauan kami juo. Tapi dek cupak talago panuah, Tuak, digantang samarajo lelo, kalau siang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Tumbuah sarupo iko kini, Tuak, tagak dek sipat nan badiri, dek alua jalan batompuah, sangat di batin tasambunyi, sangat di lahia kalihatan. Lah dikatokan di dalam adat, tiok-tiok nagori kan bardiri jo adat kewi sarak lazim. Lah disuruah dek Allah, Tuak, nan buruak samo dibuang, nan elok samo dipakai, tumbuah sarupo iko kini. Tumbuah sarupo iko kini, Tuak, tumbuah di anak laki-laki tigo lah wajan tapakai. Partamo anak ka jadi malin, Tuak, kaduo anak ka jadi kotik, katigo anak ka jadi pangulu. Anak pisau silet bamato duo, diasa mangko ka maja, kok ketek diagiah namo, godang dibori gala. Ketek dibori mapak namo, nan banamo Gropel, ah, namo tu? Robert Grafer. Lah godang sapokat anak kamanakan, lah dianjuang tinggi, diamba godang nan bagola Datuak Panjang Eto. Datuak Panjang Eto. Nan dilarang sabuik namo, nak batua diimbau gola. Salampih daripado itu, Tuak, inyo dek rang ketek mudo mata, umua balun satahun jaguang, darah alun satampuak pinang, ilimu aka pandapek pambalun. Nyampang kok lah elok ratak tangannyo, Tuak, kurang baolah ka panukuak, senteng baolah ka pambilai. Nyampang kok elok ratak lidahnyo, kusuik baolah manyalosai. Kok karua bao nak panjoni. Kok ka ilia iyo nak sarongko dayuang, ka mudiak nak sarontak gala. Itu nyo nan pintak pinto kami, Tuak. Kok lai sakato di bunyi si, kok tidak rundiang jawab. Bunyi nak kami donga dari Datuak. Lah sampai, Datuak. Sampai, Tuak. Kato nan datang dari Datuak, sombah nan sampai bakeh kami, nan kan jadi sawik saponyo dek kami sabalah sini. Dek bona sombah lah tibo, dek salam unjuakkan Datuak, katubi nampak di ati, tabayang bunyi kato, lah taserak ka nan rapek, tatabo ka nan banyak, didonga lah nyato bana. Ditimbang paham jo rundiang. Lamak baraso santan bak tunggulia, aia tabu lulu ila salapeh bonang, bontuak dimakan situ-situ. Saketek idak nan liek cacik, saketek idak nan liek cacik kami nan. Namun batua nyo kini. Di gunuang junteng kabuik, di padang angin mamain, di sungai jalo taserak. Tobiang ditingkik dengan janji, rimbo dialah di mupakaik. Samantaro kami bopoh, iyo mananti Datuak sakali. Mananti, Tuak. Kato junjuang. Eh, bodak. Adopun tulak kato kito tadi, talotak sipak mananti, ang gawi talambek, ampunyo maoh kami mintak. Kato nan datang dari Datuak, sombah nan sampai bakeh kami, indak pun kami ulang kiliang, bukan ditikam jajak. Diulang kiliang kok lipuik, tikam jajak kok sipi, diulang kato kok katuju. Ambo mangambiak pangabisan kato Datuak tadi. Nan malah pangabisan kato Datuak tadi, olah ditantang anak kamanakan Datuak nan kan jadi urang sumondo kami. Duduak baolah samo rondah, togak baolah samo tinggi, bao sautang piutang, baolah sailia samudiak, bao saiyo sakato. Kok tumbuah di balai-balai adat, bao duduak baolah samo rondah, togak baolah samo tinggi. Kan bona baitu kato Datuak? Bona baitu, Tuak. Namun baa tu lah nyo kini, Tuak, kami simpul pokok dek kami ko kurang waweh tapak tangan, namo iyo kami niru kami tampuang. Lembak nan daripado itu, tobang iyo nak batimbali, Tuak. Olah pulo ditantang di anak kamanakan kami. Kok tumbuah pulo di rumah tanggo Datuak. Bao pulo lah Datuak sailia samudiak, bao pulo lah saiyo sakato. Kok pacah, baolah sailia samudiak, baolah saiyo sakato. Bona baitulah bunyi dimintak ka Datuak. Lah sampai, Datuak? Sampai tu. Sapanjang rundiangan Datuak, iyolah kato sabananyo ujuik dek lah samo kito pandang, nyo yang lah samo kito donga, Tuak. Sosak tompek lapang pikiran, gari tasimpan di balobek. Izinkan kami maniti batang papa di Datuak dibicaro. Kami nan bukan cadiak pandai, apolah ujuik rundiang dek Datuak. Pihak di diri anak kamanakan Datuak, iyo nak dipocik orek kangkum toguah pulo. Kan bana baitu ko, Tuak? Iyo, bana baitu, Tuak. Lah, ndak, Tuak, singkek sajo ka jawabnyo, Tuak, alah kami pocik orek kangkum toguah, kok kurang lowai tapak tangan, bumi jo langik panampuangnyo. Olah ka sonang ati Datuak, baitu pulo ka saponyo pulang maklum ka Datuak. Iyolah, samo-samo kito tarimo lah tu. Lah sampai, Tuak? Sampai. Iyo, ndak lah, ibarat balayia ko lah sampai ka pulau, bajalan lah sampai ka bateh. Mailianyo ka muaro, Datuak, ah. Iyo. Tagonangnyo kono lah opang batang. Tapi samantang pun baitu, Tuak, ah, adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Iyo, sasamo kito sangkuik ka nan tinggi, Tuak, sandang ka nan godang. Dima elok ka baiaknyo, ayo, Atuak lah mamandang situ, Tuak.